Дорболорун бүгүн отын хүрбекке күнө эки сакасыр информационный береке хагы саңарчаста таардын көрө. Студия Алексей Семенов элелимин магны бүгүнгү берибиттен кылгасты. Аспыт суккага сака сергере бит төрдөн бир кихи коронавирус тата. Момага онна орто калмага турбут бахардар умулнарыга эби көмөнү бүгүн самолетунан онна вертолетунан ыттылар. Республикага быйыл хэтте 100 тонн, хэтте жени газ итимигер холбохтара. Таттылуугар селимуун булдулар. Намына ис устун сүтө моголурга ис тутулун ылыста. Аспыт суккага сака сергере бит төрдөн бир кихи коронавирус тата. Бутуунан правительство председателин солбиятчы Ольга Балапкина брифинин кемиге ийтинерде. Ол курдук 34 кихи жокускайга, 100 кихи менен каңалыска, 1 кихи намга, неринглига, эмекеңи уна каңалыска кырыйдылар. Опсайнан пандемия туруоттан ыла сака сергер 5-3-4 COVID-19 вирусунан сутулунда. Обращаю внимание, характеризуя санитарно-эпидемиологическую ситуацию в районах республики, необходимо обратить внимание на то, что сегодня в таких районах, как Нюрнгринский и Мегино-Гангаласский, поставлена задача еще усиления соблюдения норм, которые определены стандартами санитарно-эпидемиологического благополучия. В связи с этим, соответственно, оперативные штабы разрабатывают соответствующие меры для создания условий, для того, чтобы жители могли жить в наших новых условиях, которые отвечают этим стандартам. Сахасергер ойур баардарын боксуга федеральный каанаттан миллиард аңара көрүлүнө. Сантабын Илдархан Айсе Николаев субъекттер баалыктарын кытта президент Муньягар баарга көрүлөр үбүлээн карчыта сыга калты оңгулларын этен турар. Манага президент үбүлээн нематын улары тарга сөбөлөспүтө онна 2-6 оңгулубут механизмы уларытын жөнөтөн турар. Онун ойур баарынын тор оксууга республика эби 410 миллион солко байы тутта. Онтон ойур бахар дергер кирер булака күн бүгүн сүз унагыз бахар бара билдер холбура билген 330 гектар сири уот себититтен улаханны кумай тура сире 500 гектар. Бүтэй цуккага гыз бахар эбилинне хүрбагы хомулуннардылар. Томпорионун кирес халжайын хелегер уот чугахан авиациян туханылар. Опсе көтөр алы көтөр ал хүрбе бесті көтөтәннер 1 тонна уны ыстылар. Онуха билген даганы томпого уйха жаңы кебайге Алданга уна Нюрнгринге балыгыне устук. Бу аттан бут устарга барыта алтуун хетте бахар бар. Антон Мома уна орто калмалуугар токтоодокко конуун эхилегер бүгүн бахар муунарга аан хүрбөтөт самолет көттө. Антон орто калматтан өлөккө көлүгөр эме бүгүн миягыз вертолет айната. Орто калмалуугар билген үс бахар бар бире бөхөлөктөн арга баска 100 км ичи таалалак уну бүгүн жакта денсиздерге умая турарын умура сылжалар. Бүгүн эхилере күн утары уот ыпыттара билген хурукку мин паласааттан 300 метр тейчи сирге саңа паласа оңоросулдалар. Онтон муамага бор сыхы нелектен 4 км тейчи сирге алларандан ойур бахары тагыста. Уоту умурорго холоктоктор үлелилер эдин таханан соболак ден нелектен эме 6 бересте тейчи сирге уот турбутун маны сылдалар. Онон багаңгиттен муамага хыксалла быгы майгы эрисиме билдирилен турар. Планом реагирования и в соответствии с поручением Арсения Сергеевича сегодня по заявке нашей подведомственного учреждения по заявке службы спасения мы туда перекинули дополнительные силы лесных формирований и сейчас они работают в поселке Хану. Что можно в целом сказать? Также там в населенном пункте Хану были привлечены местные силы и наши силы подразделений противопожарной службы на защиту непосредственной самой нефтебазы. Мы приняли тоже дополнительное решение, выставили 2 караула государственной пожарной службы. Но после обеда мне докладывал начальник нашего подразделения, угроза нефтебазы в настоящее время не существует. Огонь в
огонь прошел вдоль стерилизованной полосы и уходит в сторону реки. Сунтар Улугар Агдар Уйрагатуара Тармоста Суллубутынан Оруяннаа прокуратура изделы органа уанна Кутталас облыны качер федеральный служба кыттыгын бербергі ютта. Селесе көддер бітінен Сунтардағы туту салататын кытта Меркурий ден качықтан бітіп петнесті ақтарылды. Былырын мусустар ұйга 30 миллион солковайда муниципальный контракт өрсеннер уанна тутуыны сағалан бар біттара. Маныға бұйыл мосты 5-16 күнігер улаханлық сингер бербергі кемігер Tutu irde biligar söpti vespet kaçıstıvalı ahtık onur bıttır beledinne. Onun cilanı biligin prokuratura gasıttar, xolubuna cila terilinne. Bu yıl navigasiya kemigar 273 tıhınca ağı süs tonuna ottugu teyir soruk durar. Mantan bir hın bir bırhına nonunu tolla. Navigasiya bulan bıhıtnan ıtılla nihara, bu tuğunan oluq jaha kommunalini qayıstıva o internet terletete ihtinerde. Gün bugün amma onu biliyor hünan ottugu teyi tümüktenne, bugün nerganı artikağı teyi sağlanna. Yanağa hüdbek yan artanca tonna atgürüskalanna, onna тохтас жок калматтан индирка 19-нчы булан нахбыттан 6-нчы 600 курдук эмиат грузкаларына неппит булан билген яна 4-нчы 900 онна индирка эмиат грузкаларынан туралар пока бу нормально курдук улакан булырын курдук булырын бахардар мехда булактар быйыл улакан нук хоттон конечно то халданга кара эми бар дейтлер каратып бытар булуно бартып дим пока булан нам парадмет. Амма таңжыркта бул укине үлөкөр дүр жоңга социалны өй билоңрор. Күн бүгүн аммалуугар 600 үрбек үйлете согунун учокка турар. Ол курдук бысыл кулун тутар ыйыттан сагалан карантин кемер 400-тен такса кии порталынын учокка турда. Ол бетер бул сыпараларга олгурдакка үлөкөр дүр киясана билле билдирит. Этенне үлөтө суук жон дистанционный өрөктөргө үйрөнүүлөрө агыябыта белетенер. Orukusunlarga bu kemne diri hülete soğucan hettuğun birinlere anal ideleri bahlabıt ebit bolaklarına gün bugün otut birinlere tenniste. Uluz bahlıgın cahalından kin nöngü süzden tahsa oğu sayınlı ülağa kabalındılar kamnas ağsıhtıram. Kinler biligin ketak bahane kaysa olarga otma soğuru tületiger kömeli höller nehilekke volontör durdular. Bihim besirikehi uçokka baron turanların yürene barda. Аны буллагына бир туга буллагына дистанционный берек тем булла ди, аны кеге барталымма дебит. Упсая буллагына биге эти доктор бите программалар битегар общественная работа деньги, голубра он тюет, кеге общественная работа насилие деньги, эми сюбетче кеге эти барды бейбит направление бутнан бар бүтчен нурбут кирелдер. Ата үчүнүн бейлере келендер үлө булан бараллар. Саха сергер быйыл хэтте хүс тогуан хэтте жэни газ ситимигар хол бухтара, оннан ан 30 цылай ағыз километр устала газ сутағатар дылыға. Опция сударстыны программанын газ тағыны 1 цылай 111 миллиард сол кобай көрілінна, бірайек быйыл 90 нейтан сағаламыта, онны 5 сыл устата 14 нехелелін ақпуынға ғаға келдер ехтара, барыта үстінче 300 хэтте он хэтте олору жэни газтыр бұлан тұрар. Үлені гитарға опция 5 сылай 616 миллиард сол кобай туған ехтара. Газ тағын программатын президент Владимир Путин туз контролгар тутар. Республиката онкологический диспансер үлета камнаа пандемия кемигер быстыбат эпикедери искен ырыта кырада токто болу билинмет. Салгы коллегам Елизавета Васильева материалдан бесин. Сахасыргер пандемиянын себестен поликлиникалар сабыллан диагнозы эрдеттен туруру кекке медицинский көмөнүн уруу атактанна. Ол эрен республикадагы онкологический диспансер үлөтө камнаа бир да күн токтобот. Эмчиттер күнүстөрү түндөрү сол буйса салжан саңа лабораторияга ковид анализин алалар. Этини теңе искен ырылактар эмне тийген быспакка медицинский көмөнүн качылалар. Бияка республикага сылын айы 2-3 саңа случай бу раковый ырылак жоннору булабыт. Комойогын сылын айы тынчы күйүз кеге курдугу бу ырыттан би хүсү теребит. Онна бүгүнкү күнне кабиха 13 тынчы кеге учокко турар бу ырыннан. Онкодиспансер лабораторията сабысыңа автомат оборудованиянан толору. Үлеһиттер кәлин доробия хырстабыла национальный проект итинен 6 саңа аппараты тутан үлелері хамнастыра тубуста кыгырда сытам сыйда. Колобра бүкөстер аппарат сүйчүкен камар көртүмүгүн тута кәрети быхарыр. Уган беребит мандык. Онна хабан беребит. Кини биете бу мантан каныбар, сывороткалар. Бу холодильниктан регенерылар. Онда манна бу куян барын
көрін чинчен барын результатын сразу компьютерге тахары. Елена Егорова манна себедесенен үлелебіде төрдіс сыла, саңатарилер олыс өйді өқтір, түргеннер, оғылар бұт күрдік сығанна абыт, суя бұт, сота бұт кечен тұтта біттір. Абарудованянын тұттарға лаборатория сүрбетчіл әйтін бұқа барыларын өреп біттір. Урут планы жа икки, хамай түргеті әппіт, икки үш күннен берер әдіпіт, қолабыру бұ анкамаркері. Биде анализ, биде оңырар әдіпіт, олейін олана ұнық өр болар әдіпіт. Білін бұл харазы тұтына бір кеяқа оңырам берер. Урут төрдән беһан кеһе угар булактыны билен 200 кеһедлы оңрок потенциал. Жете курдук саха сергер искенем тәһен сайдан һәр. Бары да үдүрбүт болу булырын анка поиск тен ахсыя, олу сити хилахты гытылы бута тыгынчанан кеһне каппыта. Итини серге кин коракка уанна нюрбага мәңе хаңаласка мирнәйге алданга барты холбан 9 онкологическа көмөнөн орор амбулаторына киннер арылып тура. Бу жаңгы сергега искен курдук алжытыла гырыны эрдеттен биленем тирге төһүгүз болууга. Елизавета Васильева, Ильяс Рамятников, Саха телевидение, Чакускай. Салгы аммалы хун чакырын хелеген сайынгы бир күн нақты бүгін келер сюжетка. Отчет маскет тегейден сайынгы қас күне жамандық сағаланар, қарақтахарынар сүріндік оттары болан чакырдар ұмыт үйті бүшек раппаққа сияққа ағалалар. Дмитрий Соловьев олын қайыстывата алтта ғанектақ, онуға бұсайын. Тек қону қалтаңнан құяскы үйен күйір түйен, әдағы үйте сорғыр тардар ден мүнчарар. Түттіхін бейді дәлі әрінді қодақ. Бағына қайыстыва өлі әбін ол бар. Нәнан, тұғы осы. Аты бейді дәлі өді құяға өрдіңі білген. Құяс болын барбатта бұғыла мәтчеді Ары сыйығар үрінгені ұтары анализтан ол кенне сүйге сүрделдер, итенне иірден ары таптайалдар. Урыпқы жылдарға чакырдар ағыс 100-900 тонна үрінгені тұталдарам. Бұл ити кердейі ағары түйен түгінші 100-100 тоннаны астықтақтар. Үт бұланы үрдәйте түріеттек, бұл кескіл қайыстыға Смоленскайтан симментал бұродалақ сүйіз ұнағы ағалдықтарам. Итінтен сүйбетчеті нерейденен күнақсын үт әбілдер. Антуға бұтыта әт үт бұродалары. Бүхі барыстой тобы нақтар бұтына ағар маджулара, ұлақаттар ұлақ белілер. Онын тобы әні әдер нақтар кәлдер еді. Кеннер 2-3 астақтар білін. Онтон жәсі жеттіктеріне өсі жөйдік әттерін үттерін берін баралары болы. Онан чакырдар тыгынча сөйіне кыстык хотонго келдерер бағалақтар, ол ата 2 тыгынча 300 тоннаны оттуақтақтар. Итерері Кураннан намыға қодуғалардан дуаннағы оқсуыз уақтар абыратағына өріс ұғыттағы тілері абрығым. Жекузгі лоқтауға Тихан Прокопьев жануғар күйоқ бұяңы сомсан қодуғаға әрді кейлер. Қылайым анны кәлемет отту бұт, сүйелі ақпет. Лихін бұйыл ұтты ікі ғағидді ақпет, манны қытылға алас бұт үймет ақ. Манны ғас ұғы бұп болан хен үйіні орты. Қығалқа дейін көлі Бензин хәләр көгіната ғырхана. Сайынғы бір күн жылы ағатар боллаға, инегінан чакырдар қодуғаға серге уаққа үлімнігелдер. Үйт бұлағына туалар боллағына, оққа жа аңарыттан чарбаттық бұтына, өрі болсу дегелдер. Екатерина Осова, Александра Дамов, Павел Пахомов, Амма Чекускай. Дегіндік сайын үтетігір жон арағы жарғырар, сұмтар кересті ағар фазан етелер, ұрған ұстолар, саңа техника ұлыналар, Мария Кабелянова салғыр. Умтичана Юрий Василевтар тілгелергер кереді күтті үйнәй, араға, қаза, көтір, саңата, үңірі ұйыта. Оны күтті ағай ақсаны құтығы мүк жеті күтті тұтылы бұд. Умтичаны бәйті сәбән көлтін түріттәк болан маннық бәле желінім дейр. Онтан ұл ағабалыға жүрі қайыстадың туынан бұқұрдық кепсер. Бұл нәлені қаза үйтейті үтігенде Дабы тұлақ бұт, оу, тұлаққа тігәйілер балды. Тігәйін үйтен мұрғылыққа дәхи болыла. Онтан ағаламы тұрды, ұламы тұрды, үйте тұра бұт. Алексей Ксенофонтов аттақ бұлтшыт бөріхіт. Бұйыл кенеға ұлыз жалтыда бұран ұлынырғыр өбінен көмілігін абырата. Бұ күгін қас бөріні өлір бүтін істеяңыры?
Кристиан Скобка Салата Сайдер, Олкурду Байл Тыха Суды Министерствотын Улус Жалтатын Көметінен Агратар Терли Илан Ихы Улетін Түргеннік Өмірітті. Бұбия қамандық Агратар Кибар, бірі Улхан Табаға, бірі Кара Табаға ғылдар. Бұ ұрыққу сейілкаттан ұрысыта дженші ұрыққу сейілкан күрі бұнкера. Bu bunkera üstüne lahın premier. Örsürdür oların helikke ösü bir ulağan kımtılağ u ırastır ıstansiye turda. Bu ırasu toskolundan oluqtunna. Bir uratıda ya kimiye tahu ırastır. O da çiste ekologiçeske bəyat, o da filtrdari, bez filtr ahan ırastır. Onunla ultra fiyoletovay otlarından ırastan o da bu. Бияқ арасу нөңірір қозышын станция болып. Сайын өтеуеті кереті кірістәк қабер қағар. Келлер өсі бір өрілері өркеті хилағы ұсқола тұтудың үлеті барар. Марика Білянчы Слабарисов, Сақателевенті Сунтар. Таттыл өгір селим ұғын бұлылар. Тарбукиндер жекерген бәс амма ден Чымнайға барсын енар комплекс көсеті өлісір таттына қытылтан чугас бұджікті бұлымню көстебет. Ини би Вадим Юра Тарабукиндарга амма бяга бир сөтүе сынылан күне жоғын булумнуну тосхойбут. Кытылга бастанута маскамай гыныр төхеме эмтерке сытарыгар характара катаммыт. Билбет ки мастен ахайы суга бите болу, оттон уулаттар уус агалаг болан тутан хаван көрөн баран мос боларын тута бар быттар. Барани эмит манны кыркидер хая бут болатлаг бута мастан. Аны хомио хомио барани спиппи. Аны барани стак бутнеме манны куду бул бупут. Onları ilerleyen bir de kalbet eder. Onu kaspıp put, kaspıp put, onu kaybı ulatan ulatan manı kulhamla al bir de. Tüketlerin hatırlatı fırdırılıyor ne? Primerine manı kudukça. Ағалара темір ұға ювелир Эдуар Тарабукен көстібіт мостары ұлақаттарын сөғір. Икен бір мостар қолыры болбаққа тұс-тұспаларын бәлетір. Төліғ жыл кем ұғар сұрай бұта қарай бұта таян мостар әмтері барағыл жалар. Мұз күғарыян алан бәл бір сірінен кейі оқсы бұтту дейі қайылақ бәле қал бұт. Бастан бұл қадей ну ихе аяб аджанал бидет олин маханнук ошо утун сен нахок ба бу хугунан кирдили күрдүк бу мус каяс бит кастаданы масти хана бутун масти хана мен алмарыг мутуми окутен бир масти хана бутун онда жага бит жана бутур кадып бит Тарабукиндар жекерген булумнюларын көстүбит сиригер Чымнай бөлегин музейгар белех унухтара. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Сага телевидениета, Татта. Мен ханалысылуын каптага егер эдер ил Игнатиевтер айылға керек көстүбилерин маска тиеллер. Игнатиевтер маханан уханыны иккен хатылдар. Маха ылладар жарык төхеде устугун ехен бағала болаха билинге аныгы кемге туық барыта кылырден. Санаттан эдер ил социальный контрагынан Уғана тәрілдері ұлынан Джон Сакағынан Джеме Белен түннікке рамаларын оғырдан үйісілерін сөбілі жәріктерін олыққы келдерілер. Тұғы сирет ұлыққа бардығар жоғырдақ түгі бардың сатыр ғайыр қотор жонынан бай. Бейронлық жонынан қаптағай ұлықты оқтыру Игнатиевтер болалар. Айылға қатыланмат керек өстіулерін маска тиген тахарыны Игнатиевтер жекерген білдердік бағылабыттар. Делгеһелере жейлери уоттары топсагай сахалы сердеяк сырдык тыннак. Киннер үлелерин Джон Серге астына дохуе көрөр, онун мастан оңоктары улук доктор Кото сакастылар. Татьяна Игнатьева уруйжу тужоруттан утумнан сүрүннөн калыпка түһөрөн кыргыбай уюлар уруйдан лобзигнан быхан утон тупсарар. Оттон жээ керген ага баһылыга Михаил Тарбагар таланына кус болан, ону ситерен которон керген нийлер үлелерин үлестен эйдем нактык жарыктан алар. Бастан бәбитер бороболунабыт. Ол кеннеттен Атын кияқа уже улучшанын вариант етілер ба. Бәйбетер ордақына сыйғалар бұтын, онына көндерін беребіт. Оша оны уже атын болғанда қарба. Эдерия Татьяна білігін оғылының олырыр. Оның иллэнгсейдер әрі сөбілер жарығынан интернет сетиметтен араз бұхылақ, оғырдақ, мандардақ ойулар болан, оның орын олыққа келлерер. Оттын кергені Михаил Джемалларын олып постору, остолары устан ұраннан оғырыр. Тұ сергер сыйналары удамыр, оның жон Джемалын салын оғыттырылғы үгіз сақастыр берілдер. Игнатиевтер аспыт сылга социальный контрагынан эбии хонар терилерылынан дохуя үлелиллер. Үлелерге репетнестеяк бейлерге риддебиллеяк тарбактаргар талбат аланына кулубур болар жекерген эдер ыл Игнатиевтер, инники былааннара киең.
Тысиргер олорор жилер анугу тупсагай көстүлөх болалдыргар кыхтары тиернен үлелер багалахтар. Зои Герасимова, Саха телевидениете, мен хаңлас. Таттылуын баяғытыгар Саха Биркен тұптар ұға Нұрот мастера Борис Неустроев мандар ұғысқа қолайынан моғол ұраға тұтылда тұрар. Намылығын істенгенлері бұл тұтылға күттіған қылаттарын келдерелер. Тоғынан жарқтанар намығына Иисус түмсетін далбар фототтара бастығы сағалағыны үс ұлағыта моғол ұраға таспа олабетер ойылақ мандарда тас тоғын. Онча устука нетиген мандар уска туттар буттара. Сагалабыттарын ситерен истенгенлер аны могол ураха из тоғын оңордулар. Истенгенлері салайыр Нұрот мастера Татьяна Карамзина ұйытынан кердетінен олу нөйтан сагаламбыт үлет түмігін көрді. Бұл үлет ақсарыгар Борис Неустроев кенегетін остол кенегеті оңыстан үмпігер-чемпігер тие чошыған тағардылар. Тосон ұғына 2 метрі, оңатта аңар сантиметр, үрдіге 1 метрі 5 сантиметр. Атан эмоцияты эккет үшүгө үрүйте, үрүйте болмута. Татта кото бүгүндөргө үтү упаканкалан коракка келерин туттарыктахпыт. Москва коракка ыгык терехен этимиктенне быйыл билдер биричинен ыгык онлайн ытылына. Олдо боллар терехен улу сергахтык болла, ал курдук бир дойдулактар бит интернетине арас мастер-класстары, сахалы астары, мас реслинг брабларын байыны онна датын жарыктары билендирдилер. Маны серге дойду тебер сүрөгөр Коломенский паркага сандара турар серге турда онна ыгыгы онлайн кенсердинен тимиктенлер. Помимо меня, на битарке на Хайверевин, это честь для меня, Дьяхмаравин, на Катанар Битаргар, на Хайшугай, у нас там мимо Нолорор, Сахалар Баратим, это Баргатер и Тистинг Эгарде, Саймут Барасантан, Бихахат, Миктенер Эрдеболдар, там на Саймут Ухун, у нас там был на Хайхакален онлайн-концерт, как это там Олстен Юребин, Баргатер Эгарде, Иллехтик, Эйлехтик, Олором Дьяхмаравин, у нас там Джекер Гантер, Джолу, Тапталы. Юхабил Улухундалар Нахилегар Михайловтар Джекаргаттара бир яйыннара түгер, Кулунчук сүтерендер өркемге сири Сибири бартын баран туран көрді әбіттер дағыны бұл батақтар. Манайқы байдар алға сингевит сиренген ахары Кулунчукка кәтелі бербіт. Манайқа қағайын тұтакален Кулуны кенеді боларын бігергатта, диктеті дейін Кулунчук ұй кәріңе омғаққа тұрбыт, онна мас үтігін керен түңна қабыдын социалын сезімдерге тарғатан Джон Сәңәретен жүхігі оғыты ұлла. Бүгінгі соның мүдеті көрдік. Қарсына сылжың, көрсеқа ере.